Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk saudaraku yang ingin bertanya, insyaallah saya akan berikan apa yang saya pelajari selama ini yang mana yang saat ini sedang viral jari petir. Sebenarnya jari petir itu hanya sekadar nama dan sebutan. Sebenarnya jari petir itu adalah sejenis seperti totok sarap. Totok otot dan totok urat Yang selama ini memang di bidang saya dalam pengurutan Jadi untuk menguasai uh, ilmu yang katanya jari petir Itu kita minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang mana kita harus tawasul dulu untuk Rasulullah dan termasuk untuk diri kita sebelum kita mulai kita baca doa dulu seperti ini Al-Fatihah ilah hadrati Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam khusus sambil jasad sebutkan nama kita yang sebutkan nama ayah kita lalu kita minta Ya Allah jadikanlah jari jemariku ini berguna bagi orang yang membutuhkannya lalu baca Al-Fatihah setelah selesai Al-Fatihah jari telunjuk dan jari jempol ini kita usap-usap seperti ini sambil kita bersalawat Sallallahu ala Muhammad sebanyak-banyaknya sampai terasa jari telunjuk dan jari jempol ini terasa panas akan mengeluarkan energi panas yang ada di antara jari tunjuk dan jari jempol. Kita fokuskan semua kekuatan dan energi yang ada di tubuh kita menyalur ke dua jari kita, jari jempol dan jari tunjuk. Nah, setelah sudah merasakan panas dan seperti anget, langsung kita stop. Itu bisa kita ulang-ulang, ulang-ulang setiap hari kalau kita lagi santai-santai. Jadi sebelum itu saya mengulangi lagi baca Al Fatihah, ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususnya fil jasad sebutkan nama kita, nama ayah kita dan berdoa, ya Allah jad, jadikan jari-jemariku ini berguna untuk banyak orang. Lalu Al Fatihah sampai amin. Setelah selesai baru kita jari telunjuk dan jari jempol kita tempelkan dan kita usap-usap seperti ini. Kita bayang bayangkan sampai terasa panas sambil bak salat. Sallallahu alaihi Sallallahu Muhammad Sallallahu alaihi Muhammad Oh sebanyak-banyaknya Sampai mengeluarkan energi uh, Panas atau hangat Setelah selesai Stop Atau diteruskan aja Sampai kita merasa puas Nah itulah ya sebenarnya Nah nanti karena kita keseringan Keseringan mengamalkan ini Jadi apa yang kita Tempelkan di tubuh seseorang itu akan menyalur energi-energi yang ada di jari-jemari kita. Kita fokuskan semua energi yang ada di tubuh kita ke jari-jemari kita. Nah, ada juga versi yang uh, dengan pasir-pasir yang dipanaskan itu kita tusuk-tusuk seperti pembelajaran di Merpati Putih seperti itu juga agar jari-jari kita kuat. Itu uh, pasir di bakar menjadi panas ditusuk-tusuk itu juga bisa mengapa, menerima energi jadi karena sudah terbiasa jari kita menjadi kuat dan itulah yang akan menyalurkan energi ke tubuh orang yang kita senggol atau yang kita tekan nah semoga bermanfaat untuk rekan-rekanku semua apa yang saya pelajari selama ini di bidang urut totok sarap, totok otot Totok urat dan yang lagi Viral saat ini Yang mana katanya jari petir Jari petir itu adalah sebuah Nama yang kita buat Sebenarnya itu Jari petir itu adalah Totok sarat Totok urat Dan totok otot Sekian dan terima kasih Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh